Мажит, тӀаккха хӀанз хий малар белгалдир вай, а аьрда кулгаца хӀама даар мишта, Мажит? Аьрда кулгаца хӀама даарах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, аьтта кулгаца хӀама даа аьнна амар даьд, аьрда кулгаца хӀама ма даалаш аьнна нахӀи даьд. Имам Муслима дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. Амар нахӀи яхар мишта да из? Амар нахӀи яхар, хӀанз, амар яхар цхьа хӀама хьаде аьнна алар да, нахӀи цхьа хӀама ма де аьнна алар да. Ибн Ӏумара цӀерагӀа доагӀаш хьадис да, имам Муслима ший сахьихь чу хьадоаладу из. Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه، وإذا شرب فليشرب بيمينه، فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بها». Шугара саго хӀама дуача хана, хий молача хана, аьтта кулгаца дуалда цо из. ШайтӀано аьрда кулгаца дуаду, аьрда кулгаца мол а мол, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха аьтта кулгаца даа а даа, мала а мала, аьнна, амар даьд пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цул тӀехьагӀа цхьаькха хьадис да цу Ибн Ӏумара цӀерагӀа хьадоагӀаш, имам Муслима дийца: «لا يشربن أحدكم بشماله ولا يأكلن بها، فإن الشيطان يأكل بها ويشرب بها». Шугара саго малани аьрда кулгаца хий ма молалда, даани аьрда кулгаца хӀама ма дуалда, шайтӀан болх ба шоана из, аьрда кулгаца хӀама даари, хӀама малари, аьнна цо. Цхьан дийнахьа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, фусам-нана Умму Саламата воӀ хиннав Ӏумар яхаш. ДӀа Абу Саламатага цо маьре йолча хана цо ваь воӀ ва из Ӏумар. ХӀаьта кхувш воагӀаш кӀаьнк хиннав из. Истола тӀа пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, Ӏохайна вагӀаш, из кӀаьнк ший зӀамига хилара шийна ца хара, Даьла Элчан хьалхашка, Даьла салам хилда цунна, хӀама дуаш вагӀаш кӀезига хьакхашта хьайзар из, йоах. Дехьара-сехьара дӀа а кхувдаш хӀама дуар цо, аьрда кулгаца дуар цо из, Даьла цӀи яьккханзар цо дӀаволалуча. Цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цунна хьийха гӀулакх да: «يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك». ХӀай кӀаьнк, Даьла цӀи яккхалахь, хьо дӀаволалуча хана, Даьла цӀи Ӏа ца йоаккхе, шайтӀано дуаргда хьа даар. Хьайна хьалхашка даалахь, гаьна дӀа а кхувдаш даар хоза гӀулакх дац хьона, аьтта кулгаца даалахь. Цхьаькха къонахчунга пайхамара, Даьла салам хилда цунна, аьтта кулгаца хӀама даа аьнна аьлар, аьрда кулгаца хӀама юаш вагӀаш из бӀаргавайча. Болх беш дац из, аьнна аьлар цо, хӀаьта болх беш хургдац-кх из, аьнна аьлар цунга пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цу къонахчо ший аьтта кулг болх беш доллашехьа, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, бенна болаш бола хьехам хьа ца эцаш, дӀахо ший аьрда кулгаца хӀама даа аьнна из оттара, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хӀаьта шийна цо харцо ювцара, хӀаьта болх беш хургдац из, аьнна аьлар. Цу дийнахьа денз цкъа цо из хӀама дуаш, из кулг цунна хьаайденна низ кхоачаш, из цу кулг хьаайдеш бӀаргадайнзар тхона, йоах асхьабаша, Даьла раьза хилва, Дала цунна гӀод техад из. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьахьийха долаш дола гӀулакх иштта дале а, хӀаьта а аьрда кулгаца хӀама даар хьарам да ала йиш йолаш дац, карахӀат да из. КарахӀат да, чӀоагӀа даь карахӀат да из, хӀана аьлча Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, сов чӀоагӀа цунгахьа амар нахӀи деш хьадаь хьехамаш долаш дар, аьрда кулгаца хӀама даар карахӀат да аьнна, аьннад Ӏалимнаха, чӀоагӀа карахӀат да аьнна. Нагахьа санна аьтта кулгаца хӀама дуаш воаллаш, цун новкъостал цо из аьрда кулг орцагӀдаьккха деце, е аьтта кулг цун болх беш доацаш, е аьтта кулг цун могаш доацаш, иштта цо аьрда кулгаца, цо бехказло йоацаш, аьрда кулгаца хӀама даар карахӀат да аьнна.